Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Башҡортостан 24 каналы, һеҙгә ҙур үтенес менән мөрәжәғәт итәбеҙ дип башлана сираттағы хат юлдары. Беҙҙең ҡәҙерле кешеләребеҙ әсәй атайыбыҙ Борис Николай улы һәм Вера Емельян ҡыҙы Леонтьевтар 28 октябрь матур ғаилә байрамдарын, алтын туйҙарын билдәләйҙәр. Яҡындарыбыҙҙы ошо күркәм даталар менән тәбрикләп, йөрәк түрендәге иң изге теләктәребеҙҙе генә юллағыбыҙ килә дип хаттарын дауам итә һеҙҙең балаларығыҙ. Һөйөклө кешеләребеҙ 1973 йылдың йәмле июнь айында Стәрлетамаҡ районы Айгөл ауылында танышалар. Әле лә шунда татыу ғүмер итәләр. Күркәм ғаиләләбеҙ, ҡыҙҙары Елена, улдары Николай һәм кесебеҙ Лариса донъяға ауаз һала. Ғаиләгә һөйөү, тыуған ауылдарын, һайлаған һөнәрҙәрен яратыу, тормош һуҡмағынан бергә атларға, ауырлыҡтарҙы еңеп сығырға ярҙам итә. Ата-әсәйебеҙ өсөн ғаилә ҡиммәттәре, балалары, йән-йәнсәрҙәре һәр ваҡыт беренсе урында булды. 2000 йылдарҙа бер-бер артлы йән-йәнсәрҙәре Диана, Регина, Степан, Марк, Софья һәм Елизавета донъяға ауаз һала. Сабыйҙарҙың донъяға ауаз һалыуы ғаиләбеҙҙе тағын да берҙәмерәк, татыуыраҡ итте. Йорт тирәһендә баҡсала ярҙам итешергә лә, байрамдарҙы ҡаршыларға ла бергә йыйылабыҙ. Ҡәҙерле кешеләребеҙҙең яратҡан шөғөлдәре ғаиләбеҙҙең мәҙәни һәм рухи ҡиммәттәрен, традицияларını беҙҙең ғаиләгә тапшырыу. Йән-йәнсәрҙәрен дә оло быуындың хеҙмәтенә ихтирам, тыуған яғыбыҙ Башҡортостаныбыҙға һөйөү тәрбиәләйҙәр. Ата-әсәйебеҙ беҙҙе үҙ өлгөләрендә үҫтерҙе. Намыҫлы, тырыш, маҡсатҡа ирешеүсән, мәрхәмәтле булырға өйрәттеләр. Беҙ иһә был сифаттарҙы балаларыбыҙҙа, Салауат ҡалаһы мәктәбендә белем алған уҡыусыларҙа, Өфө районы балалар баҡсаһына йөрөүсе сабыйҙарҙа тәрбиәләйбеҙ. Улдары Николай ҙа үҙ урынын тапҡан кеше, Стәрлетамаҡ ҡалаһында шәхси эшҡыуар ул. Һәр кемебеҙҙең үҙ ғаиләһе, үҙ тормошо. Шулай ҙа һаман яҡын кешеләребеҙ, ата-әсәйебеҙҙең хәстәрен, йөрәк йылыһын тойоп йәшәйбеҙ. Ошондай ата-әсәйебеҙ булыуы менән беҙ бәхетле. Бәхет, шатлык һәм изгелек тулы ҙур иркен ҡунаҡсыл йортобоҙ һәр ваҡыт ғаилә ағзаларын, туғандарҙы һәм яҡындарҙы көтөп ала. Беҙҙең ҡәҙерле кешеләребеҙ, атайыбыҙ һәм әсәйебеҙ 50 йыл элек һеҙ мәңге бергә булырға тип һүҙ биргәнһегеҙ. Ул ҙур һәм татыу ғаиләгә әүерелде. Унда һәр ваҡыт мөхәббәт, бер-береңде аңлау, мәрхәмәтлек хөкөм һөрә. Беҙ балаларығыҙ тип янып, көйөп үткәргән һәр көнөгөҙ, йоҡоһоҙ төндәрегеҙ, бөтмәҫ хәстәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Бөгөнгө матур байрамығыҙ менән тәбрикләп, күңел түрендәге иң изге, иң йылы теләктәребеҙҙе генә юллағыбыҙ килә. Үҙегеҙҙе һәм хистәрегеҙҙе һаҡлағыҙ, бәлә-ғазалар һеҙҙе ситләп үтһен. Бәхет, шатлык һеҙ ҡорған ояны яҡтыртһын. Һеҙ беҙҙең һәм йән-йәнсәрҙәрегеҙ өсөн лайыҡлы өлгө. Һеҙ иң бәхетле ғаилә парҙары. Ҡәҙерләребеҙ, һеҙгә оҙон бәхетле ғүмер, ҡоросҡайныҡлы һаулыҡ. Гел шулай бер-берегеҙҙе хөрмәт итеп, яратып тороуығыҙҙы теләйбеҙ. Алдағы ғүмер юлығыҙҙа ла бер-берегеҙгә терәк таяныс булып, яҡындарығыҙҙың, балаларығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтен тойоп йәшәргә, һәр атҡан таңды йылмайып ҡаршы алырға ятһын. Ошондай аҡыллы, хәстәрлекле һәм ярҙамсыл ата-әсәйебеҙ булыуы беҙҙең өсөн ҙур бәхет. Алтын туйығыҙ менән һеҙҙе, ҡәҙерләребеҙ, тип иң изге теләктәрен һеҙгә өлкән ҡыҙығыҙ Елена, кейәүегеҙ Роберт, улығыҙ Николай, киленегеҙ Людмила, кесе ҡыҙығыҙ Лариса, кейәүегеҙ Александр һәм йән-йәнсәрҙәрегеҙ юллай. Улар һеҙҙең өсөн матур ҡотлауҙы әҙерләгән. Рәхим итеп, тыңлағыҙ. Борис ҡыҙа һәм Вера ҡыҙағый, сез менә 50 йыллыҡ юбилейығыҙ белән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Шушы 50 йыл бергә йәшәгән дәүерегеҙҙә сезнең тормошығыҙға нәтиже ясап, нәрсәләр әйтәсегеҙ килә. 3 бала үстерҙегеҙ, өсөсөн дә уҡытып, яҡшы итеп тәрбиәләп, ҙур тормош юлына сығарҙығыҙ. Хәзер инде шушы 3 балағыҙның һәр бер балаларына тағын 6 уҡларығыҙға тағын да ярҙам итеп йәшәйсез. Марк оноғыҙны өйләндерҙегеҙ, туйлар ясадығыҙ, ярҙам итештегеҙ. Степан ғынуғызны армия сафларына озатыштығыз. Хәзер инде менә медицина университетында уҡып йөрөгән Регина белән Диана оноҡшығыҙға ярҙам итәсез. Тағын да Лиза белән Софьяға уҡырға ярҙам итәсез. Алдағы йылларҙа да шулай балаларығыҙҙың шатлығына шатланып йәшәргә, икәү бергә озон йыллар исәнлектә, шатлыҡта йәшәргә язсын. Ҡыҙағыйығыҙ белән Фәнүзә белән Ҡоҙа Ғаяз. Бөтөн әйткән сүзләренә ҡушыламын. Ауырмағыҙ, оҙаҡ йәшәгеҙ. Был башҡарыласаҡ йыр ҙа һеҙҙең иғтибарға.
Ишеткәнчә без дип канат кага торгансыз битсез. Әти-әни теләкләрем күкрәкләремдә таша. Сезгә булган хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көе сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Яшьлегебез үтте диеп, уфтанып утырмагыз. Сезнең яшьлек көзгесебез, сезнең яшьлек көзгесебез, безгә генә карагыз. Сабырлык ул әнисиннән, батырлык әтисиннән. Тормыштагы түземсезлекләр генә үзебездән, мәрхәмәтлекләр сездән. Әти-әни теләкләрем күкрәкләремдә таша. Сезгә булган хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көе сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Сезнең янда бездә һаман бала булып калабыз. Хәлләрнең төрле чагы бар, хәлләрнең төрле чагы бар, сездән көчләр алабыз. Вакытлары җитми диеп, көйәнләнгәнегездә. Сезнең кадәр булмасак та, сезнең кадәр булмасак та, сез дип янарбыз